Nā, ko ia tētahi o ngā taioreore, taiea hoki o te kapa haka, ā, e wero ana a Tarley Morrison i ngā wāhine haka katoa kia haere rātou ki te tākuta kia tirohia ai rātou mō te mate pukupuku ki te whare tangata. Hei tā te kaikawe kōrero hou rawa o Te Karere, a Te Rina Kōwhai, ko te wawata pae tawhiti a Tarley o Tarley Morrison kia horapa hoki a tēnei wero āna ki ngā wāhine katoa puta noa i te motu. Kua horapa whānui ki te ao ipurangi tēnei kaupapa Smear Your Mea. Ko te kaupapa matua ki te karo i tērā mea te mate pukupuku taiawa, ā, kia tū hoki mātou ngā kaihaka hei tuawahine i roto i ngā iwi, i roto i ngā hapū. E kōkiri ana te ika ā-whiro nō te kapa Te Mātārae i Ōrehu i te kaupapa nei, nā tana pāngia ki te mate pukupuku whare tangata i tērā tau, nā reira ko tana wawata kia whakarauora i ngā kapa haka. Ko au he māngai mō tēnei mea, kia kore ai ngā wahine i tū ki taku tūranga, ā, ka taea e ngā wahine katoa ki te tū i te taha o tā rātou whānau i runga i te atamira, ki te mahi i te kapa haka, ā, nā te mea kāore au i taea te mahi tērā mahi ināianei. Ki te kōrero tēnei kaupapa ki ngā wahine o tō whānau, ō hoa, ā, tō kapa haka, me haramai ki runga i te tereina, me eke koutou ki runga i te tereina, ā, me whakaora tātou i ngā oranga katoa o ngā wahine Māori puta noa i a Aotearoa. I whakarewa ai te kaupapa nei ki Pukamata i ngā rā e rua ki muri, ā, tokomaha ngā kaihaka wāhine kua purua ngā whakaahua kia mōhio atu i tā rātou mātai. E ai ki a Morrison ko tana hiahia kia kore ngā kaihaka wāhine e pāngia ki tēnei āhuatanga. I te wā e mōhio ana au, āe, kua pā mai tēnei nanakia ki roto i ahau, āe, he tino uaua ki te tū, ki te karo i taku mahi katoa, taku haerenga ki te whare hākinakina, kāore au i wehe i te kāinga, kāore e taea te wehe i te kāinga. Ki tā te Manatū Hauora, 160 ngā wāhine ka pāngia i te mate whare tangata, e 50 ka mate ia tau. E akiaki tonu ana a Morrison kia haere ngā wāhine ki te whakamātautau, hei te paengawhāwhā ka mōhio ai mena ka wātea ia i te mate pukupuku nei. Te Rina Kōwhai, Te Karere.